Mesin TATE Orbital Automatic TIG Welding Machine adalah alat andal untuk industri seperti kimia, nuklir, dirgantara, dan semikonduktor. Di sektor semikonduktor, mesin ini digunakan untuk pengelasan pipa gas ultramurni. Teknologi Orbital memastikan tidak ada kontaminasi, memungkinkan pengoperasian sistem produksi yang efisien dan aman. Dengan fitur canggih seperti kontrol otomatis dan desain hemat energi, mesin ini membantu Anda menghemat waktu dan biaya. Sebagai produsen Langsung, kami menyediakan layanan OEM/ODM untuk kebutuhan khusus Anda. Langganan, beri komentar, suka, dan bagikan video kami. Untuk informasi lebih lanjut, hubungi kami di info@oktate.com.